So some guy put lubricant in my rectum, in my anus, and then started inserting objects. They insert objects and pull it out. Dude, it's okay. Tanzania yatchuka pakadali pano ndi mbiri yoyipa komanso yonyansa kwambiri. President wa Tanzania Samia Suluhu mzimayi ameneyu akuyenda m'masamba a mchezo ndi m'mamidiya monse mpaka ku BBC wakutchuka ndi nkhanza komanso kunyasa komanso kusowa umunthu ku Tanzania. Nkhani yake ndi ya anthu awiri ma-activist. Winayo ndi waku Kenya dzina lake Boniface Mwangi, winayo ndi waku Uganda mzimayi dzina lake Agatha Atuhaire. Anthu amenewa achitidwa zoopsa kwambiri zokuti zokanika kulongosola ku Tanzania. Komano nkhani yonse ndi yotani kodi? Anthu wadzulo anali pa press briefing pomwe anasoyika mtima mpaka kuyamba kulira. They insert objects and pull it out. Chabwino. Choyambirira tiyambe ndi kunena chonchi. Ku Tanzania akuti kunabwera lamulo la nyuwani. Lamulo limeneli limati sitikufuna activist wina aliyense ochokera kunja kwa dziko lino abwere muno adzatisokoneze kapena kuti adzalumikizana ndi ma-activist amene momo. That means ma-activist ena onse amene amadziwika bwino kuti ndi ma-activist kaya ku Malawi kaya kuti mukamapita ku Tanzania, be careful, samalani kwambiri, right? Agatha komanso Boniface anapita ku Tanzania pa 20th of May, that means last month, mwezi wathawu. Anapita kumene kuku kuti Mandela ake akamvere milandu ya mtsogoleri wa chipani chotsutsa boma amene akuzengedwa milandu yofuna kulanda boma. Iyeyu dzina lake ndi Tundu Lissu. Tundu Lissu amazengedwa milandu ofuna kulanda boma, treason. Ndiye anyamata ameneyo Boniface waku Kenya komanso Agatha wa dziko lija la Uganda analowa mu Tanzania amenemu kuti akamvere milandu ya mkulu ameneyo. Koma atafika mu Tanzania anali ku hotelo. Atafika ku hotelo kunapezeka kuti madzulo ake, usiku wake, kunabwera apolisi anawakakamiza kuti apite nawo limodzi. Koma anthuwa anakana, anawuza kuti iyayi nthawi zino zikwada kwambiri sindingachoke. Anayimbira maloya awo, maloya kubwera, kenako maloya anawuza kuti mutha kupita koma tikhala limodzi. Anawatenga anthu aja Boniface ndi Agatha kupita nawo ku police station. Atapita ku police station kumene kuja kunabwera tsopano anthu ochokera ku State House, anthu amaudindo awo ochokera ku State House ya ku Tanzania yango adawamenya
kwakutumula kwathibula pamaso pa maloya pamaso pa polisi. Kupende koko atatero anawanyamula kwayika mu galimoto ndikukapanga blindfolded kwabisa m'masomo kwatseka m'maso. Kunyamuka kwatenga penepo ndikumapita nawo kayampita nawo kuti sizikudziwika na amapita nawo kuti. Anafika kumene amapitako anapititsa ku chinyumba kwina kwake, then anawamangirira. Atawamangirira miyendo mwamba mutu pasi ndikuyamba kwathibula, kwamba kwakopola m'mapazi, kwamba kwamenya kolisankhawa kucha mamuna komanso mkazi, ngakhale kuti mkaziyo sanayike pamodzi penipeni yayi, komano kunali komweko chabe kuti anthuwa anawatseka m'maso. Anawamenya, analira kulira kokuwa kucha, koma kuti anthuwa zimene amapanga zake ndizonena kuti anazatsa zimawayilesi za mgalimoto ndikuyika gospel music. Gospel music, nyimbo za mulungu anazipotokola kwambiri, kukwera saundi nkukwera kuonena kuti anthu samamvaso. Akuti kenako pamenenso pano pamabwera anthu amene wawa tsopano atenga mafuta ena ake a soft ofewa aja ndikuapakapaka kokhalira kwawo ndikumalosa zinthu mpakana kumatuluka magazi. Zimenezi amapanga onse komano atatseka m'maso. Kuyambira pa 20 akhala atasowa asakudziwa kumene ali, anakukhala ngati kuti awatulutsa komano atatengedwa m'manja mwa zigawenga zimene zizi, kwanyamula ndikumapita nawo. Akhala atasowa kuyambira pa 20 popo ndemuganize lero ndi chani, should be 3rd of June. Wiki yonse akhala kusungidwa ndi anthu amene wawa asakudziwa kumene ali, awapanga zinthu zoopsa, awagwiririra. After kwapanga zinthu zonsezi amajambulaso ndi anawuza kuona kuti tikusiyane, koma mukapita musakayirikize kukamba za nkhani zimene zizi kuti takutaneni kunoko. Iniyo na anthu osokoneza, iniyo kudzoka kwathu mabwera kudzatani, inu si ma activist. Tipasani foni yanu, mapassword a email, chilichonse. Iwo akuti lamulo lawo, Samia Suluhu, president wa ku Tanzania, anabwesa lamulo la nyuwani lona kuti akuti sakufuna activist wina aliyonse kapena wina aliyense wakunja alowerere za mdziko mwawo. Mwina n'chifukwa chake anthuwa anakula akupanga zimene zizi. Wina aliyense sakufuna kulowerera, sakufuna kuti alowerere mmene. Awapanga zinthu zoopsa kwambiri. After pamenepo anakasiya m'maboda akwawo pamenenso panamapezeka. Komano dzulo ndi amene anali ndi press briefing yolongosola china chilichonse chimene anthu amene wachitikira ku dziko la Tanzania. Zinthu zoopsa kwambiri.
koma kuti akasiku oyamba ali anthu ambiri akhala akupangidwa kidnapped ku Tanzania, kugwidwa, kusungidwa mokakamizidwa ndi kuzunzidwa. Zimenezi ndi zinthu zoopsa kwambiri kuti wina ngati munthu, ndi zinthu zoopsa kwambiri kuti ngati munthu kuti adutse mu zinthu zoyipa ngati zimenezi. Sizabwino. Ndiye dzulo ndithu anali pa press briefing alongosola china chilichonse, ngakhale kuti anaopseza kuti musakanene chilichonse, mfamu kakanena china chilichonse. Ife titenga mavidiyo amene wawa tiyika pa internet, tikuyalutsani ana anu, azikazi anu onse akuonerani zimene wakupangani zicha. Remember kuti guys, munthu ngati munthu, as human beings, anyway guys, nkhani ndi imeneyo. Nde Tanzania yachuka ndi ziti zimenezo. And one of them say, put his hand in his mouth. So they put my hand in my mouth. Then they would tell me, stop screaming. The kids are sleeping. And then to drown my screams, they opened the car because I could hear. Then they were playing gospel music in the background. They beat me. Then they removed the underwear from my mouth, and they started questioning me, asking my name, where are you from, why are you here, who sent you, why are you coming to destabilize our country? And then they said, Wekamoto. So some guy put lubricant in my rectum, in my anus, and then started inserting objects. They insert objects and pull it out. Dude, it's okay. They would put objects in my anus and then say you're feeling nice, say you're feeling good. Then they say Asante Samia. So I say Asante to their president. Then they'll push hard and then pull it out again. They did that and say I started bleeding. Then they dropped me. Then I'm still blindfolded. They took me to a wall and then told me to face the wall and then squat. Then a man came and was putting his fingers in my anus and then saying that, say you're feeling nice, say you're feeling good, say Asante Samia. And then they would do that. And then they would do that. And then they told me to turn around, I'm naked. So all this time they're telling me they're recording everything they're doing to us. Where you can even beg or whatever, they had come with one instruction: inflict as much pain as you can. So before I say anything, there's one. I remember the first blow was on my back because I didn't undress immediately, and after that blow, they started taking off the clothes themselves, as forcefully, as violently as you imagine, because they're taking off and even about to fall down, because I had a jumper that is very tight in the neck, so by the time they get it out and everything, they take everything off. So there are layers of vulnerability. That is like the topmost. You're already in the hands of criminals. Yeah. You're already blindfolded. Now you've been stripped naked. You don't know what's happening. You don't know what's in front of you in your, complete nakedness and all. So yeah, they tie me up. They tie my
They first handcuffed me, but before handcuffing me, they put my jumper that I was wearing, put the handcuffs on top. But still, it still left marks anyway. Yeah, so they tied my legs, my arms to my legs, and they also, put like something wood, like a stick in between, and then they carry me upside down like that. And the rest is everything they need to bring home. They are inserting something in your anus so bad, like so deep. If you want to beg them to actually wrap you in the right place, because you are thinking it can't be as painful as this. Of course, that's in the moment of that pain. But after that, you thank God that now you're not dealing with HIV, other diseases, So they didn't use their sexual organs. That was, and I hate to say a relief with all that happened, but it could have been worse. I didn't see a way out of that. I didn't think we'd get out of that alive. It brings me to what I have, wanted to tell the citizens of East Africa. We are alive because of it. And it's important that we've now understood that as East African citizens, we are on our own. We are on our own, and we were saved by you, ordinary people. No guns, no office, no money, no nothing. The noise everyone made. They had thought it would be like those Tanzanians that they kidnap and torture and kill, and it goes badly. No one knows that. So I think when he's talking about his government letting him down, at least they pretended and put out a statement. Mine didn't. Because for our governments, it was good riddance. Someone else is getting rid of our headaches. Why would they care? But the people of East Africa who have now understood that we only have each other. Malawi, Camera.